Pantay ako, King Banal Espiritu, King Santa Iglesia Katolika, King Pamisamakding Santo, King Pangapatawad na ring kasalanan, King Pangasubidang Mering Mete, at King Bie Alananga. Amen. Igpami at ikabanwa, misamba niya ilagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng lub mo ketis sulit pantibanwa. Ing kakanan mi king aldo-aldoy, biya mo kaya kami king aldongeni. Ampo ni patawad mo kaya kami ding sala mi keka. Antining pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Emo kay paisaul kintokso nunay kabus mo kami king maro. Papo Mariamit mo aking grasya, yung ginawa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya panamaning bunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria Indoning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Papo Mariamit mo aking grasya, yung ginawa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya panamaning bunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria Indoning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Papo Mariamit mo aking grasya, yung ginawa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya panamaning bunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria Indoning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, king anak at king banal Espiritu. Antimoing sa jarang ligayay, bat king kamumulan, ngayon at kapilan man, manggamang king alananga. Amen. Ding misterios, king ligaya, ing mumunang misteryo, ing pamanyobli ng mebyen ng Ginong Kristo. Igpami at ikaban mo, misamba niya ilagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ng loob mo ketis suli pantiban mo. Ing kakanan mi king aldo-aldoy, biya mo kaya kami king aldongeni. Ampo ni patawad mo kaya kami ding sala mi keka. Antining pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Emo kay paisaul kintokso nunay kabus mo kami king maro. Papo Mariamit mo aking grasya, yung ginawa tsukeko. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya panamaning bunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria Indoning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Papo Mariamit mo aking grasya, yung ginawa tsukeko. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya panamaning bunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria Indoning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Papo Mariamit mo aking grasya, yung ginawa tsukeko. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya panamaning bunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria Indoning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Papo Mariamit mo aking grasya, yung ginawa tsukeko. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya panamaning bunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria Indoning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Papo Mariamit mo aking grasya, yung ginawa tsukeko. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya panamaning bunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria Indoning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Papo Mariamit mo aking grasya, yung ginawa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya panamaning bunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria Indoning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Papo Mariamit mo aking grasya, yung ginawa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya panamaning bunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria Indoning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Papo Mariamit mo aking grasya, yung ginawa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya panamaning bunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria Indoning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Papo Mariamit mo aking grasya, yung ginawa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya panamaning bunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria Indoning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Papo Mariamit mo aking grasya, yung ginawa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya panamaning bunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria Indoning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, king anak at king banal Espiritu. Antimoing sa jarang ligayay, bat king kamumulan, ngayon at kapilan man, manggamang king alananga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mo kay king apining impyerno. Idala mo sa puligay banwaris sa blang kaladwa. Lalong-lalo na rin ang mga kailangan king kaya kang pakalulo. Ing kaduang misteryos, king ligaya, ing pamaitas na banwan ng Ginong Kristo. Igpaming at syubanwa, misamba niya ilagyo mo datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng lub mo kaya tesuli pantibanwa. Ing kakanan mi king aldoldo, ibiyem kaya kami king aldongeni,
Ampon ipatawad mo kaya kami ding sala mi keka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Emo kay paisaul kintokso no na ikabos mo kami kisablang marok. Bapo Mariamit mo kaking grasya, ginu at tsukeka. Nuwan ka karisablang babay at nuwan yan naman yung bunga ni ngatyan mong Yesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya, ginu at tsukeka. Nuwan ka karisablang babay at nuwan niya pa naman yung bunga ni ngatyan mong Yesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya, ginu at tsukeka. Nuwan ka karisablang babay at nuwan niya naman yung bunga ni ngatyan mong Yesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya, ginu at tsukeka. Nuwan ka karisablang babay at nuwan niya naman yung bunga ni ngatyan mong Yesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya, ginu at tsukeka. Nuwan ka karisablang babay at nuwan niya naman yung bunga ni ngatyan mong Yesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya, ginu at tsukeka. Nuwan ka karisablang babay at nuwan niya naman yung bunga ni ngatyan mong Yesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya, ginu at tsukeka. Nuwan ka karisablang babay at nuwan niya naman yung bunga ni ngatyan mong Yesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya, ginu at tsukeka. Nuwan ka karisablang babay at nuwan niya naman yung bunga ni ngatyan mong Yesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya, ginu at tsukeka. Nuwan ka karisablang babay at nuwan niya naman yung bunga ni ngatyan mong Yesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya, ginu at tsukeka. Nuwan ka karisablang babay at nuwan niya naman yung bunga ni ngatyan mong Yesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya, ginu at tsukeka. Nuwan ka karisablang babay at nuwan niya naman yung bunga ni ngatyan mong Yesus. Ligaya, Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, king anak at king banal espiritu. Antimoy si Tiarang ligaya, ba't king kamumulan, ngenit kapilan man manggaman king alananga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kay king apiling impyerno, idala mo sa puligay, banwari sa blang kalado, lalong-lalo na retang mangailangan king kaya kang pakalulu. Ing katlong misteryos, king ligaya, impamanipan, imbanale espiritu, karing apostol, king aldoning Pentecoste. Igpami at ikabanwa, misamba niya ilagyo mo. Datang kaya kami ing kayarian mo, mi pamintuan ng lumuketis suli pantibanwa. Ing kakanan mi king aldo-aldoy, biya mo kaya kami king aldongeni. Ampon patawad mo kaya kami ding sala mi keka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Emo kay paisaul kintukso no kabos mo kami king marok. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ing ginawa tsukeko. Nuan ko karisablang babay, nuan niya pa naman yung bunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, ng Doning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ing ginawa tsukeko. Nuan ko karisablang babay, nuan niya pa naman yung bunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, ng Doning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ing ginawa tsukeko. Nuan ko karisablang babay, nuan niya pa naman yung bunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, ng Doning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ing ginawa tsukeko. Nuan ko karisablang babay, nuan niya pa naman yung bunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, ng Doning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ing ginawa tsukeko.
Nuan ka karisablang babay, nuan niya panamaning bunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, met mo aking grasya, yung ginawa tsuke ka. Nuan ka karisablang babay, nuan niya panamaning bunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, met mo aking grasya, yung ginawa tsuke ka. Nuan ka karisablang babay, nuan niya panamaning bunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, met mo aking grasya, yung ginawa tsuke ka. Nuan ka karisablang babay, nuan niya panamaning bunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, met mo aking grasya, yung ginawa tsuke ka. Nuan ka karisablang babay, nuan niya panamaning bunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, met mo aking grasya, yung ginawa tsuke ka. Nuan ka karisablang babay, nuan niya panamaning bunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, king anak at king banal na Espiritu. Antimoing sa jarang ligaya, ba't king kamumulan, ngayon at kapilan man, manggamang king alananga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mo kay king api ng impyerno. Idala mo sa puligaya, banwari sa blang kalado. Lalong-lalo na rin ang mangailangan king kekang pakalulu. Ing kapata misterios king ligaya. Ing pangadala na banon ning na Birhen Maria, kaladwat katawan. Ikpami at ikabanuami sambanyay, lagyo mo datang kaya kaming kayarian mo. Mi pamintuan ning lob mo kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldoldo, ibiyem kaya kami king aldongeni. Ampon patawad mo kaya kami ding sala mi keka. Antiin pa mamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Emo kay paisaul kintokso no na ikabos mo kami kisablang marok. Bapo Mariamit mo kaking grasya yung ginuwa tsukeka. Nuwan ka karisablang babay at nuwan yan ang maning bunga ning atyan mong Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya yung ginuwa tsukeka. Nuwan ka karisablang babay at nuwan yan ang maning bunga ning atyan mong Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya yung ginuwa tsukeka. Nuwan ka karisablang babay at nuwan yan ang maning bunga ning atyan mong Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya yung ginuwa tsukeka. Nuwan ka karisablang babay at nuwan yan ang maning bunga ning atyan mong Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya yung ginuwa tsukeka. Nuwan ka karisablang babay at nuwan yan ang maning bunga ning atyan mong Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya yung ginuwa tsukeka. Nuwan ka karisablang babay at nuwan yan ang maning bunga ning atyan mong Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya yung ginuwa tsukeka. Nuwan ka karisablang babay at nuwan yan ang maning bunga ning atyan mong Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya yung ginuwa tsukeka. Nuwan ka karisablang babay at nuwan yan ang maning bunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya yung ginuwa tsukeka. Nuwan ka karisablang babay at nuwan yan ang maning bunga ning atyan mong Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya yung ginuwa tsukeka. Nuwan ka karisablang babay at nuwan yan ang maning bunga ning atyan mong Yesus. Ligaya, Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ikpa, king anak, at king banal Espiritu. Antimoy sa diyarang ligaya, ba't king kamumulan, ngayon at kapilan man manggaman king alananga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi.
Iligtas mo kay king apining impyerno, idala mo sa puligaya banwaris sa blang kaladwa, lalong-lalo na retang mangailangan king kekang pakalulu. Ing kalimang misterios, king ligaya, ing pangakorona ning Nuana Birhen, Maria. Igpami at ikabanwa, misamba niya ilagyo mo. Datang kaya kami ing kayarian mo, mi pamintuan ning loob mo ketis suli pantibanwa. Ing kakanan mi king aldo-aldoy, biyemo kaya kami king aldongeni, ampo ni patawad mo kaya kami digsala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, emo kay paisaul kintukso no ne kabos mo kami king marok. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ing ginuwa tsukeka. Nuan ka karisablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria Induning Diyos, panalangin mo king makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ing ginuwa tsukeka. Nuan ka karisablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria Induning Diyos, panalangin mo king makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ing ginuwa tsukeka. Nuan ka karisablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria Induning Diyos, panalangin mo king makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ing ginuwa tsukeka. Nuan ka karisablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria Induning Diyos, panalangin mo king makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ing ginuwa tsukeka. Nuan ka karisablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria Induning Diyos, panalangin mo king makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ing ginuwa tsukeka. Nuan ka karisablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria Induning Diyos, panalangin mo king makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ing ginuwa tsukeka. Nuan ka karisablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria Induning Diyos, panalangin mo king makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ing ginuwa tsukeka. Nuan ka karisablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria Induning Diyos, panalangin mo king makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ing ginuwa tsukeka. Nuan ka karisablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria Induning Diyos, panalangin mo king makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ing ginuwa tsukeka. Nuan ka karisablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria Induning Diyos, panalangin mo king makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, king anak at king banal Espiritu. Antimoing sa jarang ligayay, bat king kamumulan, nginit kapilan man manggamang king alananga. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kay king apining impyerno. Idala mo sa puligaya banwaris sa blang kaladwa, lalong-lalo na retang mangailangan king kekang pakalulu. Bapo Reyna, indong mapamakalulu, biyempong iyong mga panaligan mi. Bapo Reyna, ikangausan mi, ikang pepalakwan anak ng Eva, ikang pangisnawanan ning malalam, daranong keng makatatangis ken iking karinaning luwa. Nga mo nawari o patulunan mi, balikdan mo kami karing matamong mapamakalulu. Ampo nung mapupus na yung pangalako mo kete sulit, ipakit me kay kami, Jesus, sa buwan ning masampat ning atyan mo. O malugod, o mapamalulo, Santa Maria Birhen na mayumo. Ipanalangin mo kami, O Santang Induning Diyos. Pami nga pangayon tuliran na bang naning pengako ng Kristong ginumi. Manalangin tamo, Diyos ming malugod, ang patimbog tumong anak, king benat kamatayan at pangasubli ng mebye. Pepakit na kaya kami nga blas ning biyela nangga, daptan mo sa puking pauli ning pamigaga na kami, karing misterios ning kasanto-santusan na rosaryo ning Birhen Maria, apakirasan min daptan ning kalamnanda, at layon mi nga kamtan ning pangakura, king uli na namang Yeso Kristong ginumi. Amen. King lagyo ning igpampo ning anakampo ning banal Espiritu. Amen.
Espiritu. Amen. Pamuklat ayamano. Kapatad, makatipon tangeni, kaniting kaurasan. Banmaus, king kekatamong patulunan, ingnuan a apostol ninggino. Santiago, a kekatamong patulunan. King kayang pamamilatan, idawon talangeni, king ginong Diyos, ding kekatamong sarili, at ding kekatamong kapagnasan. Panalangin, apamagsadya. Ginubing Yeso Kristo, Diyos ang taon tutu, makirapat mga menat buske kami, sisisyan mi mga pagkalungkutan, ing tutong masakit kinlub mi, ing sablang maro kadepat mi, uling ikan Diyos ming lakwas kalguran, mga palalo kami kisablang nano, inyapin tatanto kaming matibe, enamyuman paliwas mga kasala keka. Nung saupan mo kami, king malagrasya mo, ang ponlisyan ming irayo, ing sablang makauli, makaulikim pami kasalami. tatanto na keman magkumpisal, ang pontuntunan mi, ingutos sa parusa, Abungan na ning kasalanan at depat mi, mankingal dongeni. Yawad ming patawad keka, layo naman maniwala kami masakit, kinge mo kami salanan patawaran, ulining pamaylas at pangamate mo king krus. Amen. Amen. Pamuklat dalit. O Santiago ang tutong mayubo, Balen Betis, Lusok man lualo, karing wangis, salang mo, lubos mipin ing tagumpe mo, kimbiemit kamatayan, ikang aligan, ikang puntalan, ikang tukod, kekeng sandalan, ikaing tala, akekeng tutukyan. Antiningig pa kang malam, talakaluno sa aligan, iba't kayang banwang katasan, lawen muket balikdan. Panalangin na pamuklat. Diyos sa ginumi, alanganggay pakalulo mo, nunemo po king kasaupan mo, alake nga rapat nanuman, at ala namang kaulya na masanting indapat mi. Banting upayan iting nobena, apag nasan ming daptan, makaibyeligaya keka at king kaluguran mong apostol, ake kaming patulunan. Anong no kanino mi pikakautangan ing kasalpantayanan at ting pamanyang bakeka. Emo sa papansinan kalugod-lugod agino, Imbeyatan ning kaya kaming pamikasala, ang inisisyan ni na mga mataktak, at tingmit nung kababanlog, ipatawad mo kaya kami gino, inganggang kasalanan mi. Adwan mi ti alangalang king luwanang kalugod-lugod, ning malinis mong mundo, at alangalang king martiryong dikilan na, ning patulanan ning Apostol Santiago. Santiago, layo na pangituliran ni sanang, sambandakat puryan, kambena ning ligayang, alang kapupusan karimbanwa. Amen. Amen. Panalangin king Aldo. O binang tapat at disipulo ning dibinong maestrong Jesus, abiryanang piniling metong karingmumuna ng asyas ning kayang banal ay iglesia. O igpa at pintakasiling bininyagan, mi parangalan ka sa karing sablang karinan, misaplala ka sana, karing maldang tao, maldang tao, antimong bantugdang patulunan, matwa kami keng patulunan, king nulaman karing karinan ketiyato, ding kekang deboto, ayan dakat at parating pagdulapan, pagamua muming adwan, pagkalaman kaming itak muman, kimpangay tulirandang tinggap, dinge pabilang mong deboto, palsintan dako, kagumdareting kekang talasuyo, gagalang dako, mga pagnasan ming ibulalag, king mabilo gayato, ing mayubong mong kalam, ating maligaya mong lagyo, king kekang saw, patibayan mo sana ing lubmi, malugod ming patulunan, king nuwan nakasalpantayanan at takot king Diyos, at pakiabutan ni sanang mayupayang ginong Diyos, ing pagkalub na kaya kami, ing kalamayadwan mi, king kekang kapamilatan, kaniting nobena, nung makaligaya keka at makakayap, karing kaladwamit katawan. Amen. Amen. King ditak pong penandit, may mong katahimikan, kay katamo lang adwan, ding sarili tang kapagnasan. Luklok tamo po. Kalimangaldo, pamamasa, iba't king ebanghelyo, agpangkang San Marcos. Ligaya keka o Ginoo.
Miras lo, king meto nga lugal ayaw sandang Hetsemani, at i Jesus nga nakaringkayang alagad. Luklok ko pakin, kabang ako, manalangin ko. Kay bat, tiki no ri Pedro, Santiago, at ti Juan, at migmulayang mengablad at binayang melumbe, anya nga nakarela, mabno kong ikamate, ing lungkot amamupot, mamupot kening puso ko, malakwan ko keti at eko matudtud, at dinayo yang bagya, migsakabya king gabon at penalangina na, nung malyari sana, lampas kaya ing oras ay ita, nga na, igpako, apapalyarian mungan ing sablang bage, idayo me kanako ing kalis ay ti. Makanyan man, aliwa ing kaburian ko, nune ing kaburian mo ing matupad. Migbalik ya at distananong matudtud, at nga na kang Pedro, Simon, matudtud ka? Wag yung makapaglame, agyang metong mong oras. Maglame kayo at manalangin, bakong emadaig king tokso. Ing espiritu makasadyayapin, dapot ing laman may naya. Meko yang pasibayo at menalangin, at makanyan mo rin ing penalangina. At misan pa, migbalik ya, at disnanong matudtud. Pablasang pilit lang mipipiak ding matara, era balo nung nano ingapakibat da kaya. Inyang migbalik yang katlungukdo, sinabi na karela, matutut kayo pa at magpainawa, ustuna, miras na ing oras, lawan nyo ing anak ning tao, mga panyayaya, karinggamat ding makasalanan, mibangon kayo, makotana, o yan daratang ne ing magtaksil ka na ako. Pamigunam, king dita ka pinandit, mipnong katahimikan tamo pong migunam, king amano ning Ginoo. Panalangin, kayo mo yumon ming patulunan, abinanang liguran ning Ginong mengabos. Ika tiki na ka, ketang epasabing kasakitan, adelana na king mula ning Hetsemani, king pangaiglip mo kabang manalangin, iya tutupin mang tayimtim, ang gaking memilit mipawas yang daya, ipanigapo mo po keka, king mipnong kababan, king antimo ikang kay batnitang pangalingat mong metodtud, balo mong inablasan king Ginoo, king pamanupad mo, king tungkol, king kekang panga-apostol. Menang gaking dinawon mo, ing biye mo, king uli na, ikami mansana, makanyaning daptan mi, agpangking dakalapanawon, asini rami, aldo, king pangatudtud mi, king kekeng pangamulat, king bage, king yato. Buklatan mo po dening matami, king likwan mong alimbawa, baming akilala, ing pamikandayo, ning dalan ababaltangan mi, king dalan atiro mo. Eke sa pasayang, king kapagalan at pawas, nung makarikil mo rin, king ikakayap ning kaladwami, layon king uli mo, numabang kami, at akayabe mo, king kapainawan, ae mapupos, karinbanwa. Amen. Amen. Talakad tamo po, pamiparangal kang Santiago. Ono na Santiago, mit mong Nung kaligayan. kaligayan, king Espanya at niting Betis Balayan, king Biat kamatayan, ikapong aligan, malunos mantabe, kekeng patulunan. Tulid at tampaning kekeng tetagan, keka peniwala na ganap at tepangan. King bamo nga rapat Espanyayangan, maging kayarian ning kasalpantayanan. King banang ablasan ing pagalmot puyat, ibat Jerusalem, mekoyang linakad. Emperatriz Banwa, indung lusok wagas, ban nakang dalawan, Espanya yamiras. Kay bat naning dakalapanga bantog mo, ikaing minuna ka ring kayabe mo,
Apostol miraon lubos kimbuntok mo, kildas ning pataram ulinaping Kristo. King kabaning biyemi, ingke nga masdan, balayan ming betis, kayang lingapan, kaniti ng balen, sariling dangalan, biyemo kaya, bukasyon lang dakal. Ligaya kingig pa kang Yesus mo naman, at king Espiritu Santong papagbanal, king biet kamatayan, ikapung aligan, malunos mantabe, kekeng patulunan. Responsoria. Onwa na Santiago, may ngayon tulid king mayaw, santing apostol ning Ginu. Nuan ka o apostol, uling ikang minunang diling minaldok, king kalis ning Ginu. Onwa na Santiago, may ngayon tulid kang mayawos, anting apostol ning Ginu. Nuan ka o apostol, uling ikang minunan diling minaldok, king kalis ning Ginu. Ikang kaya kami ngausan, pakamalan ming patulunan, inyasat ngeni parang alanda ka. Uling ikang minunang diling minaldok, king kalis ning Ginu. Ligaya kingig pa, at king anak, at king banal ay espiritu. Onwa na Santiago, may ngayon tulid kang mayawos, anting apostol ning Ginu. Nuan ka o apostol, uling ikang minunang diling minaldok, king kalis ning Ginu. Ipanalangin mo kami, onwan na Santiago. Bami nga pa ngayon tuliran na bang taning pengako ng Jesucristo ang ginumi. Manalangin tamo. O Diyos, ulining pakalumo, binyeming talapamilatan ning nuan ay apostol Santiago. Alimo ng kayarian ni Espanya, nune pati naketi king Betis, ing balen ming sinta, king kayang pamanampon at pamamilatan, iligtas mo kesana, king sablang kasiran, aumenan dumpa. Ipaniga pumipuke ka, at uli na naman ning pamamilatana. Ipagkalub mo sana kaya kami, ingayabot ming nabangnan, ing tunay katahimikan, ayalang kapupusan. Itingan aduan mi, king lagyo ng Kristong ginumi. Amen. O Santiagong patulunan mi, balen betisi panigapumi, patatagan mong kasalpantayanan mi. Sauk mo ibiesa ke kami, kimbye at kamatayan, ikang aligat santungan, ikang sandalaning kasalpantayanan, kang Jesus mo kedaralan. Iparakat anak mo kengan, king biemi memtung kang panali. Ibat banwa ke kalasang balikdan, anak mong tutong kaluguran. At kamatayan, ikang aligat santungan, ikang sandalaning kasalpantayanan, kang Jesus mo kedaralan. At kamatayan, ikang aligat santungan, ikang sandalaning kasalpantayanan, kang Jesus mo kedaralan. Santiago, Santiago. King lagyo ng migpa, amponing anak, amponing banal ay espiritu. Amen.
Constantine, Bless and Christopher Apimwar, Richard, Paulo, Ray, and Ricardo Giao, Ocampo family, Alfredo and Alicia Kayanan, Mercy and Jeffrey Rabaton, Bong and Jasmine Minaves, Tess and Romeo Lasco, Francis Lasco, Joel and Anne Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Ami Sikat, Chito and Jonah Lansang, Josefina Ramos, Antonio and Reby Sahagun, Bong and Ellen David, Rex and Arlene Laksa, Otis and Adi Laksa, Alvin, Aneja, Adrian and Abigail Sahagun, Edward Miguel, Lydia Tian David, Maria, Boy, Auring, Resi, Celia, Jose, Uring, Juanito, Tess, Rolly, Bobet, Lenny and Miguel, Harlen, Shan and Luan, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Cheryl Regala, Frederick and Jen Castro, Manuel, Epifania, Doc Mike, Liza, Marvin, Cherry Mandrick, Micaela Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Melay and Bong Danan, Victor and Dency David, Kennard and Anna King, Juanito, Jaime, John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melody and Mike Mendoza, Santiago, Joe and Nerio Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Eric Chuch, Teresita, Renato and Rodrigo, Cuenco, Wendy, Bernald, Christian, Christopher, Cristoval, Cedric, Liza and Eleonora David, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, Kiao family, Jam Lebria, Ralph and Hazel Manlutak, Rufina Bauge, Juanito and Melissa, Jamie, Jasmine Serrano, Jerome Malig, Erwin and Erwina, Jade and Janela, Mitoni and Randy, CJ Febrero, Kim and Maricar Mariano, Yuan and Marshall Mariano, Belen, Cuenco and Serrano family, Ireneo Canlas, Consolacion David, Ronnie Gatus, Ning Faharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalyn Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Liza Kayanan, Joseph and Lizelle Zapanta, Edgar Gatus, Primitivo Ponce, BNP Choir family, Arturo Sr. and Christy Torres, Avelina Salonga, Joseph, Alfred and Miguel Salonga, Miguel and Michael Cuenco, Marisa and Marvin Cuenco, Almario Sikat family, Orlando Ocampo, Louis and Marie Cris Palad, Jeff Bautista, Maria Teresa Garcia, Eleuterio and Gloria Ocampo, Rodolfo Manipor, John Steven and Kathleen Manipor, Hazel Jade and Thea Manipor, Dian Enrique and Joy Ocampo, Sudi Grace Ocampo, Guejo, Sanchez, Sotomango, Castro, Sunglao, Magtoto family, Angel Roque, Rylan Madamba, Lucila Flores, Ellie and Arvin Flores, Christina Manalili, Lilia Bulanadi, Basing and Bibi Manlutak, Romeo and Roa Manlutak, Jose Roque, Thursday Group, David family, James Kevin Nagayo, Francis and Marlene Lermas Sarmiento, Narciso and Erlinda Vergara, Willie and Lorna Vergara, Rolando and Lerma Sarmiento, Nixon and Michelle Vergara, Chato, Charles and Christine Gibbon, Marvin and Leslie Serrano, Crystal and Christian Lee Serrano, Nino, Elaine, Franz, Nicole, Leonora, Leora, Irene and Mitch Calma, Julian Yuzon, Irvin, Mark Ivan, Kayla and Maria Cristina Sanchez, Julian, Jericho, Heidi, Christine,
Archie, Lani, Frances, Bevern, Jomar, and John Matthew Rivera, Mark Chan and Rieven James Pineda, Kenneth De Leon, Miguel Olchondra, Winchell and Jasmine Magboto, Joey and Joshua De Leon, Jenver Daaca, Arlene Manansala, Aaron Trinidad, Carl Swing, Princess Ortiz, Andrea Katakutan, Kyra Dairit, Emerson and Ken May Bisda, Ken May David, Emerito and Zenaida David, Zane and Kevin Manabat, Erica Zamer David, Marco and Zion Manabat, Santiago Pineda Family, Ocampo Sisters, Annie Vicious Santiago, Pasencia Sanchez, Eileen Randolph, Joselito Sanchez, Remy Babauta, Eliza and Olimpio Catis, Grace and Sonny Gaza, Lilian Teopaco, John Michael and Marisa Gaza, Queenie and J.L. Gaza, Jeremine Gaza, Anthony, Carolina Manava, Edgar and Edna Santos, Edwin and Sally Santos, Jomet and Mika Navarro, Florentina Serrano, Janjan and Cory Parico, TJ and Karen Phillips, Kyla Marie Kelvin, Antonio and Gloria Santos, Mark and Maria Lourdes Manlutak, Augusto and Zenny Manlutak, Alvin Cuenco, Madeline Cuenco, Linda Angeles, Bri and Auring Alfonso. Martin Marasigan, Ramon Kiambao, Christy Kiambao, Teresita Sampang, Adolfo Garcia, Romy and Vinya Domingo, Rosario Renato, Edwin and Roel Gaza, Edna Ocampo, Corazon Marukut, Marilu Abuda, lectors and commentators, maidens, pre-cana facilitators. Para King Kebaitan di Marlu Serrano, Rodrigo Rodriguez, Hasi Bondok, Nilo Perez, Annalisa Gozum, Andy Briel Buwan, Hazel Manlutak, Marcos Songlao, Kimberly Felix, Alvin Rodriguez. Para King Makapasubaling Kayadwanandi, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shatles, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Irene Remedios Venus, Derek Chris and Liza Pineda, Nell, Arlene and Ferdy Nuki, Tita Manarang, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Neddy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dali Manlutak, Jay and Chi Careon, Ebner Eugene Gozum, Ramonita and Ronaldo Bolos, Harmen Bautista, John Alfred, April Anika, Aliana, TJ Castro, Randolph Latorre, John Mark Lasco, Patrick Miguel, Ian Lasco, Patrick, Janina, and Miguel Rivera, Justin and Kyle Hinco, Lito Manarang, Arcel and Shangri-La Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vituk, Conrado Bisda, Rain Jasper Bisda, James Benedict Layub, Betty Ong, Cristan and Jesseline Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Minerva, Concepcion, Charmaine and Cariza Marie Bisda, Ronilio and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Martin and Jem Palo, Johnson Paul,
and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Leo and Chris Charing, Willie and Irene Castro, Raymar and Mariel Laika Manlutak, Pilar Ocampo, Maxen Chua, Ruth and Leo Chris, Ian David, Jess and Melly Rosario, Johnny and Juanita Manalak, Rodel and Jinky Manalak, Baby Enzo, Ryan and Sharon Morales, Jay and Chrissy Dukut, Zenaida Romias, Eugene Garcia, Jocelyn Jereso, Veronica De Leon, Claudia Camiling, Mercedes Adolfo, Teresa Alfonso, Rosie and Elmer Paras, Paring Paras, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jason Reyes, Reggie Calma, Jeffrey and Jonan Reyes, Josephine and Joel Tamtangco, Rayan David, Efren and Emily Santiago, Macario and Encarnacion Pangilinan, Mark Henner and Cherry May Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Aldrian, Aaron and Eliza Rose Kayanan, Mark Leo and Crisaline Gatus, Sena Yvonne Lazatin, John Paulo, Joanne, Edgar, and Ralph Malcolm David, Clarice, Clarita, Anne Marjorie Estelita, Angelica, Maria Angelica, Maybelline, Heidi, Erica, Jonaline, Ervi, Mark Giselle, 4th year BSc, Jacinta Santiago, Edgardo Gaza, Mercedes Alfonso, Veronica De Leon, Jenica Camiling, Teresa Alfonso, Jocelyn Heroso, Claudia Camiling, Joseph Estrella, Florence De Paralta, Katrina Maglalang, Cory Maglalang, Alvin and Ann Rodriguez. Paldanan sinabi mo. Palaking Malagwang Kapaldanan Day, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungaw, Marina Osorio, Wenceslao Caninero, Estrelita Soriano, Jordana Mesetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Cosum, Henedita Bituin, Behata Caninero, Benedita Amante, Kate Villar, Robert David, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Lucia Infante, Ines Torres, Sasheki Meneses, Lucia Flores, Engineer Fred Menes, Karen Bautista, Erlinda Calma, Obita Nabong, Divina and Ignacia Evangelista, Enalik Boton, Piping Between, Esting Estrella, Francis Garcia, Arsenia Inco, Josie Inco, Jerry Cruz, Ernesto Mendoza, Flora Tambalo, Kenen Rosal, Jordana Mesetti, Gabriela Regonisi, Arceli Valerio, Rita Tiangco, Corazon Barbasa, Nita Cortez, Joe and Lita Tantenco, Lenny Carreon, Epipanya Liangco, Melchor and Reynaldo David, Tess Baging, Nereo and Joe Tantenco, Dorita Panggutalan, Severa Rivera, Benvenida Ocampo, Juan Cauleng, Raul Manyalak, Micaela Benedict, Parico, Elisa Romero, Edward Manlutak, Lorenzo Cami Sambat, Kay Musni, Josephine Calma, Jose Castro,
Leonardo Cayanan, Raquel Anadon, Josephine Calma, Marcelino Lagman, Mau David, Michelle Pauline Deirit, Ligaya Deirit, Paul Castro, Ray Sela, Rona Magtoto, Emmy Sunglao, Eno Soriano, Clara Roque, Mirna Roque, Evelyn Di Malanta, Ludivina Abolos, Alfredo Antonio Camacho, Teresita Sarasa, Edgar Cortez, Lowy Gosum, Among Tony Dumawal, Ronel Tenco, Restituto Cortez, Lutgarda Gloria Dennis Nukum, Davis Lee David, Rol Lenny Gosum, Lani Mangalindan. Paraking Kapayapan Ding Kaladwara di Romeo Tito Lourdes Bernardo Hayden, Leonila Heidi Loy Arsenia Honorio Magdalena Emmanuel, Angelina Gertrudes Celidonio Cesar Rogelio Oscar, Angelina Francesca Fresius Angel, Ruben Ernesto Eduardo Juana Pedro Mariano, Patria Emmanuel Rosauro Marcelo Pacifico Senior and Junior, Ernesto Alfonso Gloria Jerome Maria Julian Simeon, Lauriana Felino Salome Jose Senior, Isabel Angel Amparo Felicidad Melanio Paulino Patricia, Among Jose Giao Dr. Benvenido, Antonio Florentino Loreta Pedro Cecilio Julio Ulia, Medalya Hamilcar Renato Rosario Flora, Melchor Leonila Constancia Froilan Quintin Sr. and Jr., Valenciana Roberto Belen Dominador Cristeta, Antonio Maria Emerenciana Marcial Trinidad Roberto Miri Hilda, Librada Prudencio Reynaldo Nenita George Torres, Antonio Victor Damasa Cosme Marcelina Merlita Noel, Takeshi Nestor Hilarion Cristina Roberto Nestor, Jess Pascual Mary Josephine her friend, Hilda Melchor Nenita Haroline Joel Lani Carmelita Isidro, Encarnacion Ernesto Benedict Alan Chodoro Sr., Rodolfo Abe Sr. and Jr., Rosita Nathaniel Alfredo Sr., Adelaida Feliciana Macario Marciano Arnold Martin Dominica, Jeronimo Pablo Victor Melquides Belen Benicio Corazon, Nicolas Apolonia Herminia Pablo Hermihilda Victoria, Felipe Maribic Antonia Rosalinda Serafin, Marcelo Victoria Ernie Justin Mirna Pablo Raimundo Maxima, Francisco Sr., Carlito Primo Mario Roxanne Archie Pacifico Benita Alice, Jerry Ruben Sr., Reynaldo Elena Charmin Saturnino Alfredo Sr., Teresita Rolando Virgilio Angelita Rogelio, Josefina Celerina Francisco Federico Rosita, Alejandra Cecilia Milagros Francisco Juan Dominga, Narcisio Benedicto Arsenio Maria Angel Veronica, Marciano Estela Marlon Violeta Jaime, Kiel Arvin Renato Marvin, Arthur Dominador, Boboy Dado Andang Dolfo Epang, Kayay Julieta Maria Francine Rafi Randy, Charlie Fernando, Ignacio Carlos Chomer Feliciano Sr. and Jr., Modesta Fermina Pedro Marcial Godofredo Miguel Pasencia Eni Jan King, Corazon Jerry Cora Nuring Pido Ronnie Jesse Among Popong, Pedro Catalina Ernesto Milagros Berta Maribic Valentino, Belen Rosalinda Silverio Ricardo Romeo Normita Margarita, Dencio Sabina Lita Francisco Richard Jonathan, Gilbert Erificiana Danilo Consuelo Cesar, Ruel Nenita Orlando Macario Flora Elfleda, Paulina Felipe Paul Christian Philip Vincent, Clarita Almario Domingo
Epipanyo, Anacleta, Emmanuel, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Enaro, Hiwalia, Cecilio, Irene, Josie, Aurea, Salvador, Maria, Fernando, Josepa, Alfredo, Alexander, Arnold, Angelo, Lisel, Felix, Melanio, Agustin, Linda, Felix, Virginia, Narciso, Lourdes, Aurea, Benamin, Cecilia, Renato, Remedios, Mariano, Escolastica, Jesus, Semerenciana, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Jose, Apolonia, Claudia, Lucina, Rosemary, Alexander, Marilu, Maria, Bartolome Sr. and Jr., Faustino, Corazon, Joseph, Noren, Ruperto Sr., Pablo, Maria Luisa, Mariette, Elvira, Emil, Juana, Rufina, Carlos, Romeo, Relly, Emerson, Guillermo, Onefre, Rosario, Natividad, Isabel, Rosario, Christian, Mateo, Maria, Pablo, Francisco, Nicasio, Belen, Erlinda, Segunda, Isidro, Barbara, Alfredo, Arsenio, Eniquio, Roel, Pablo, Josefina, Eric, Teresita, Julieta, Rosa Gintu, Juan, Cecilia, Jose, Virginia, Carmen, Maring Jr., Pascual, Catalina, Ricardo, Rodolfo, Los Biminda, Nestor, Ofelia, Elena, Pilo, Isabelita, Francisca, Ian, Christoph, Henry, Angelo, Gavin, Wayne, Ines, Maria Teresa, Maria Teresita, Lamberto, Anita, Bonifacio, Martiniano, Iluminada, Maxima, Presentacion, Alejandro, Edeltrudes, Selena, Melania, Daniel, Edwin, Tony, Jasper, Federico, Sepa, Barbara, Rosalina, Andres, Felix, Virginia, Ricardo, Eddie, Bernardo, Roberto, Agustin, Diosdado, Melanio, Elena, Corazon, Lucila, Ernesto, Jewel, Nenita, Orlando, Adriano, Remio, Juanita, Efren, Luciano Sr. and Jr., Marcelino, Emmanuel, Paulina, Fortunato, Miguela, Jonathan, Teresa, Arcardio, Beatriz, Salvador, Dolores, Averi, Rufo, Sr. and Jr., Francisca, Alma, Mario, Anita, Esteban, Ramon, Rosario, Enrique Aguilar, Milagros, Ignacio, Hermogenes, Concepcion, Ruben, Jerome, Ronwell, Micaela, Debroha, Ann, Neil, Patrick, Virgilio, Antonio, Ellen, Ansus, Reynaldo, Victoriana, Oliva, Placida, Macario, Eleuterio, Maximino, Eddie, Simeon, Eutolio, Marisa, David, Benito, Ricardo, Senaiden, Ernesto Jr., Aurelia, Angelica Manansala, Angelo Domingo, Esteban Lopez, Isidro, Filomena, Marcela, Ambrosio, Santiago, Maria Magdalena, Fernando, Reynaldo, Federis, Ricky, Attorney Joner, Fernando, Joselito, Ansus, Alvina, Jose, Doring, Bestris, Francisco, Rosa, Florderencio, Farida, Jose, Rosalina, Reynaldo, Marcelo, Filomena, Serafin, Milagros, Antonio, Marcelo Jr., Chopilo, Maria Victoria, Carmen, Jason, Dominador, Dante, Darwin, Liberado, Amelia, Francisco, Ernesto, Mariano, Dominga, Alejandrino, Pedro, Carmen, Patricia, Condido, Mila, Toledano, Baby Baltasar, Elias Toledano, at ding maldang kaladwa kim purgatorio, lalong-lalo na retang ngala ng makaganaka karela.
the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Peace be with you. And with your spirit. My brothers and sisters, let us acknowledge our sins and so prepare ourselves to celebrate the sacred mysteries. I confess To Almighty God, and to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thought, in my words, in what I have done, and in what I have failed to do. Through my fault, through my most gracious fault. Therefore I ask Blessed Mary, Virgin, and angels, saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me, the Lord our God. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to everlasting life. Amen. You are sent to heal the contrite of heart. Kyrie eleison. You came to call sinners all. Christe eleison. You are seated at the right hand of the Father to intercede for us, to intercede for us. Kyrie eleison. Let us pray. Show favor, O Lord, to your servants, and mercifully increase the gifts of your grace, that, made fervent in hope, faith, and charity, they may be ever watchful in keeping your commands. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. A reading from the book of the prophet Jeremiah. The words of Jeremiah, son of Hilkiah, of a priestly family in Anathoth, in the land of Benjamin. The word of the Lord came to me thus: Before I formed you in the womb, I knew you. Before you were born, I dedicated you. A prophet to the nations, I appointed you. Ah, Lord God, I said, I know not how to speak. I am too young. But the Lord answered me, Say not, I am too young. To whomever I send you, you shall go. Whatever I command you, you shall speak. Have no fear before them, because I am with you to deliver you, says the Lord. Then the Lord extended his hand and touched my mouth, saying, See, I place my words in your mouth. This day I set you over nations and over kingdoms, to root up and to tear down, to destroy and to demolish, to build and to plant. The word of the Lord. Thanks be to God. Responsorial Psalm. Let our response be, I will sing of your salvation. I will sing of your salvation.
In you, O Lord, I take refuge. Let me never be put to shame. In your justice, rescue me and deliver me. Incline your ear to me and save me. Response. I will sing of your salvation. Be my rock of refuge, a stronghold to give me safety. For you are my rock and my fortress. O my God, rescue me from the hand of the wicked. Response. I will sing of your salvation. For you are my hope, O Lord, my trust, O God, from my youth. On you I depend from birth. From my mother's womb, you are my strength. Response. I will sing of your salvation. My mouth shall declare your justice, day by day your salvation. O God, you have taught me from my youth. Until the present, I proclaim your wondrous deeds. Response. I will sing of your salvation. The seed is the word of God. Christ is over. All who come to him will live forever. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Matthew. Glory to you, O Lord. On that day, Jesus went out of the house and sat by the sea. Such large crowds gathered around him that he got into a boat and sat down, and the whole crowd stood along the shore. And he spoke to them at length in parables, saying, A sower went out to sow, and as he sowed, some seed fell on the path, and birds came and ate it up. Some fell on rocky ground, where it had little soil. It sprang up at once because the soil was not deep. And when the sun rose, it was scorched, and it withered for lack of roots. Some seed fell among thorns, and the thorns grew up and choked it. But some seed fell on rich soil and produced fruit, 100 or 60 or 30-fold. Whoever has ears ought to hear. My dear sisters and brothers, the Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ.
Ating pong mga kapatid na pari sa ating mga kapananampalataya, sa ating mga hermanas, sa pamumuno ni Ate Esther, ang ating mga lay ministers at mga servers. Ako po ay natutuwa na makasama ninyo sa ating isa sa mga nobenaryo para kay St. James. Nung ako po ay pinadala ng imbitasyon ni Father Raul, at naisip ko, naitanong ko, napakalayo nitong aming lalakbayan para makarating dito. Pero ang aking inisip ay pinaisip ni Lord kay Father Raul na ako ay anyayahan at pinaisip din ni Lord sa akin para tanggapin ang paanyaya. Amen? Ito po ay mga halimbawa ng pagkilos natin sa pamamahala ng ating Panginoon Diyos. At yung pong mga ating pagbasa ay pinakikita na merong impluensya ang ating Panginoon Diyos. May paanyaya siya sa bawat isa sa atin. At ang unang pagbasa sa aklat ng propeta Jeremias ay ang bokasyon, ang tawag ng Diyos kay Jeremias. Nasabi na dumating sa kanya ang salita ng Diyos. Ito ay merong pag-uusap ng Diyos at ng kanya ni Jeremias. Merong pagtutol na isa ring pangkaraniwang tugon, katulad ni Moises na tumanggi nung una, hindi siya marunong magsalita. Ganon din si Jeremias. Bata pa po ako at siya ay 22 years old. At may katwiran na tumutol. At sinabi ng Diyos, bago pa kita tawagin, nakita na kita. Merong unang pagkakita ang Diyos. At siya ay nilikha ng Diyos para sa isang misyon. At sa ating pong ebanghelyo ay ang talinghaga ng pag-aasik ng binhi. At may mga iba't ibang tugon sa pagtanggap sa binhi ay ang iba't ibang klase ng lupa na ang pinakamagandang lupa ay nagpabunga ng marami, tig-100, tig-60 at tig-30. Dito po yung ating mga pagbasa na mga kasimplihan ng pagbasa ay isa sa mga dahilan kung bakit umayon po ako sa paanyaya ni Father Raul, sapagkat ito po ay hinggil sa bokasyon, ang tawag ng Diyos. Ang mga tawag na ito ay dati iniukol sa mga magpapare, reliyoso. Ngayon, ito po ay para sa lahat. Nang tayo ay binyagan. Meron ng tawag sa atin. May formal na tawag sa atin ang Diyos. Yung pagbinyag, may binabanggit yung pangalan, Jaime, binibinyagan kita. Yan po ay si Santiago. Sa Latin, yung pala ay Jacobus. Yan po ay mayroon ng pagtawag sa pamagitan ng pangalan, yung individuality, natatangi na pagkatao ng Diyos, ng natatanging katangian ng pagkatao para tumulong sa pagpapahayag ng mabuting balita.
Ang Propeta Jeremias ay tumatayo para sa ating lahat na siya ay tinawag ng Diyos at tayo ay tinatawag din ng Diyos na lumahok sa gawaing ito, magtayo at magpabaksak. Yung pagtatayo ay ang simbahan. Yung mga pagbabaksak ay yung mga masamang istruktura sa ating lipunan na nagpapahirap sa tao. Mga karukhaan, mga paglaganap ng mga fake news, mga revisionism ng ating kasaysayan, ang mga kasinungalingan na lumalaganap, yan po ay may istruktura sa ating lipunan at kailangan ng mga ito ay ibaksak. Ngunit mahalaga yung sinabi na magtayo. Itayo ang simbahan. Ang sulat ni San Pablo sa mga taga-Epeso, sinasabi, chapter 4, verse 11, nagbigay ang Panginoon Yesus ng mga kakayahan, roles of being an apostle, the role of being a prophet, nagpagsalita ng mensahe ng Diyos, na mga evangelists, mga pastors, shepherds, at mga teachers, nagtuturo, at marami pang iba. Ito yung mga charisms, mga gifts ng Holy Spirit. Ibinibigay ito, sabi ni San Pablo, para itayo ang sambayanan ng Diyos. Magkakaiba-iba ang mga charisms, ang mga regalo ng Espiritu Santo. At sa 1 Corinthians 12, ibinibigay ang mga ito ayon sa pagpapasya ng Espiritu Santo. Ito ay pneumatology. Yung pneumatology, yan po ay Holy Spirit. Ikatlong persona ng Diyos. Napakahalaga na maunawaan po natin ang papel ng Espiritu Santo. Dito po sa Jeremias, pinakikita ang pagbibigay ng Espiritu Santo sa pamamagitan ng pagdaiti ng kamay ng Diyos sa labi ni Jeremias. Sinabi ng Diyos, tignan mo, inilalagay ko sa iyo ang dapat mong sabihin. Hindi ka na matatakot tumayo sa harapan ng mga taong ikaw ay aking sinusugo. Ang paghawak ng Diyos sa labi ni Jeremias ay katulad din ng nakalipas na linggo kay Propeta Isaías, ang paglalagay ng baga sa bibig ni Propeta Isaías. At sinabi ng Diyos, nilinis na kita sa iyong karumihan. Simbolo ito ng Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo ang nagbibigay ng iba't ibang kakayahan sa atin. Kung naunawaan natin ito, na iba't iba ang ating kakayahan, mawawala ang inggit at paninira sa kapwa, sapagkat ang Espiritu Santo ang nagbibigay ng mga iba't ibang kakayahan. Nung pong ako ay nasa minor seminary, gustong-gusto kong sumama sa mga choir, pero nare-reject po ako, sapagkat sintonado ako. At tinatanong ko, bakit hindi ako binigyan ni Lord
ng magandang tinig. Dahil hindi ako makasama sa choir, bumili ako ng gitara. Pumunta ako sa Lumanog, dyan. Nakabili ng gitara, 35 pesos. Wow! 1967. Di pa yata Ako po ay nagigitara sa choir. Hanggang lumipat ako sa major seminary, doon sa nagtapos si Father Raul sa San Jose. Ako po ay volunteer. Hindi ako makakanta, kaya nagigitara ako. Taon-taon merong kaming reunion. Isang reunion namin, nakita ko after 20 years, yung isang pari, Father Ernie Cruz. Dito ang tuwa siya kasi magkasama kami sa seminaryo. Sa aming pagkukwentuhan kung nasan ako, Bataan, nasan siya, pa Manila, palipat-lipat daw. Nabanggit niya, alam mo, believe ako sa iyo. Di ba, ikaw ay nagigitara noon sa community? Oo. Bakit mo nasabing believe ka? Talagang hanga ako sa iyo sapagkat sa mga gitarista, ikaw lamang ang nakakapagpakanta sa buong community. Tuwan-tuwa naman ako. Ikaw lang nakakapagbigay hudyat na sa umaga ng misa na yon na antok ang mga seminarista ay napapakanta mo. Di tuwan-tuwa naman ako. Tinanong ko siya, bakit mo nasabi yon? Paano kapag entrada mo ng kanta, sintonado? Kaya sasalo ang buong community para ituwid ang tono. Meron din pala na gamit ang sintonado. Hindi binigyan ni Lord ako ng singing voice. Sa mga retreat namin sa seminaryo, every year nagre-retreat kami, we look back on the past. Tinitignan kung ano ang papel ng Diyos sa buhay. Ano ang sinabi ng Diyos. Sa pagninilay, talagang fix na fix ako, bakit wala akong kakayahang kumanta? Doon sa Mother of Good Counsel Seminary, merong tie-up noon yung Assumption University. Nakakapag-relate. 1968, 69 ako. Nag-aral doon sa university. Si Miss Naba, yan ang choir master. Sabi niya, ngayong taon, ipahayag natin, ilunsad natin yung South Pacific, yung play. Di maganda na kumuha tayo sa mga lalaki, sa seminarista, sapagkat madali silang turuan at marunong silang kumanta. Ako ay kasama doon sa audition. Yung mga klasiko, nasama. Pero ako, hindi. Hindi ako kasama sa choir ng South Pacific. Meron pa naman akong isang young lady na nagugustuhan ko. Secret ako. Sayang, kasama siya. Hindi ako kasama. Walang sighting. Pero nung second day, may first day, Saturday, nung second day, ay yung isang member namin ay yung kaklase, si Ephraim Ibanez.
ay nagkasakit. Kaya naghanap ng replacement. Ako ay tinawag din, pagkakataon, kakanta ba? Hindi. Ikaw ay magiging extra doon. Kaya, sige. Maka-side. Yung pala, meron siyang coat and tie na isusuot doon sa party ng South Pacific. Yung merong awit, coffee, di ba? Ganun, Noong sinuot ko yung coat, malaki ang lungkot ko. Hindi ako makakasama doon sa play. Yung isa, napasama si Abel de Guzman, isang seminarista rin, nakasama doon. Noong after 1 week, meron silang outing doon sa La Union, Blue Beach, La Union. Yung Sunday na yan, ako ay nalulungkot dahil hindi ako nakasama. Mga pangarap, nasa dagat, lalangoy, kukuha ng mga yung paghanga ng mga iba. Hindi naganap yun. Pero nagulat ako sapagkat nung gabing yon nabalita, merong 10 estudyanteng nalunod. Kasama sa cast ng South Pacific at 3 sa kanila ay seminarista. Yung isa, yung Ephraim at saka yung replacement niya, si Abel de Guzman. Pareho silang namatay. Yung isa ay Ernesto Toledo, isang mestisuhing seminarista. Sa mga pagtingin ko, pagninilay, retreat yan. Ay, alam ko na. Hindi ako binigyan ng kakayahang kumanta para iligtas ako. Amen? Para iligtas at maging pari, masunod yung kalooban ng Diyos. Ang mga kakayahan na ito ay charism, bigay ng Espiritu Santo to build up the church. At ang building up of the church, kung meron kayong kakayahan, mamahala, mag-drawing, mag-curve, carpentry, ang mga yan ay regalo ng Espiritu Santo. Binigay natatangi sa mga tao, hindi binigay sa iba. Pero, yung iba naman, tagaluto o assistant, di iba't ibang papel para mabuo ang simbahan sa pisikal na larawan. Pero, mas mahalaga yung spiritual na gawain ng simbahan, pangangaral ng salita ng Diyos, pagpapakita ng mabuting halimbawa na pagtulong sa mga nagugutom, mga pagtanggi sa sarili, pagpapatawad sa kapwa, ang pakikinig, synodality, pakikinig sa damdamin ng iba, makiisa sa kanilang kalungkutan. Ang mga iba't ibang kakayahan na ito ay binigay ng Diyos para sa bawat isa sa atin. Bago pa tayo isinilang, itinanim na iyan sa atin. At tungkulin natin, alamin ang mga ito para magamit natin ito. Iba't ibang kakayahan, ngunit ipinagkaloob ayon sa pagpapasya ng Espiritu Santo. Walang inggitan, mga kaloob na ito ay pananagutan,
paunlarin, ibahagi sa iba, sa mga nangangailangan, sapagkat galing naman ito sa Diyos. At kung tinawag tayo ng Diyos para tumulong sa pagbubuo ng sambayanan, buong puso, buong pagmamahal, buong saya na ibabahagi natin ang mga kaloob na ito. The Word of God has an innate power to grow, but needs good soil in order to bear much fruit. Let us pray that we may have a generous heart to receive God's Word. Lord, hear our prayer. Lord, hear our prayer. May the people of God hear the word of God and accept it so that it will bear abundant fruits in their lives, we pray. Lord, hear our prayer. May worldly care and anxiety not shake our trust in the Lord. May we hold on to God's word that has power to build us up and give us an inheritance among the saints, we pray. Lord, hear our prayer. May the attraction of power, fame, and pleasure not snatch the seed that is planted in our hearts. May our faith be deepened so that it can resist the onslaught of trials and difficulties that choke our lives, we pray. Lord, hear our prayer. May the internet and social communication be used to spread the good news of salvation rather than the virus of fake news, gossips, intolerance, and bigotry, we pray. Lord, hear our prayer. May we follow the example of the Blessed Virgin Mary, who kept the Word of God and pondered it in her heart, we pray. Lord, hear our prayer. Almighty God, your word is like rain that makes the earth fruitful. Make us live by your word so that we may bear a rich harvest of faith, hope, and love. We ask this through our Lord Jesus Christ, our Lord. Amen.
Pray, brothers and sisters, that my sacrifice and yours may be acceptable to God, the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of his name, for our good and good for all his holy church. O God, who in the one perfect sacrifice brought to completion varied offerings of the law, accept, we pray, this sacrifice from your faithful servants, and make it holy, as you bless the gifts of Abel, so that what each has offered to the honor of your majesty may benefit the salvation of all. Through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit, Lift up your hearts. we lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It's right and just. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere to give you thanks. Lord, Holy Father, Almighty and eternal God, through Christ our Lord, in him you have been pleased to renew all things, giving us all a share in his fullness. For though he was in the form of God, he emptied himself, and by the blood of his cross brought peace to all creation. Therefore, he has been exalted above all things, and to all who obey him has become the source of eternal salvation. And so with angels and archangels, with thrones and dominions, and with all the hosts and powers of heaven, we sing the hymn of your glory, as without end we acclaim. You are indeed holy, O Lord, and all you have created rightly gives you praise. For though your Son, our Lord Jesus Christ, by the power and working of the Holy Spirit, you give life to all things and make them holy. And you never cease to gather a people to yourself, so that from the rising of the sun to its setting, a pure sacrifice may be offered to your name. Therefore, O Lord, we humbly implore you, by the same Spirit, graciously make holy these gifts we have brought to you for consecration, that they may become the body and blood of your Son, our Lord Jesus Christ, at whose command we celebrate these mysteries. For on the night he was betrayed, he himself took bread, and giving you thanks, he said the blessings, broke the bread, and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you."
In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and giving you thanks, he said the blessing and gave the chalice to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it. For this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." The mystery of faith. Therefore, O Lord, as we celebrate the memorial of the saving passion of your Son, his wondrous resurrection and ascension into heaven, and as we look forward to his second coming, we offer you in thanksgiving this holy and living sacrifice. Look with prayer upon the oblation of your church, and recognizing the sacrificial victim by whose death you willed to reconcile us to yourself, grant that we, who are nourished by the body and blood of your Son, and filled with his Holy Spirit, may become one body, one spirit in Christ. May he make of us an eternal offering to you, so that we may obtain an inheritance with your elect, especially with the most blessed Virgin Mary, Mother of God, with your blessed apostles, especially James and glorious martyrs, and with all the saints on whose constant intercession in your presence we rely for unfailing help. By this sacrifice of our reconciliation, we pray, O Lord, advance the peace and salvation of all the world. Be pleased to confirm in faith and charity the pilgrim church on earth with your servant Pope Francis, Florentino, our bishop, the order of bishops, all the clergy, and the entire people you have gained for your own. Listen graciously to the prayers of this family, whom you have summoned before you. In your compassion, O merciful Father, gather to yourself all your children scattered throughout the world. To our departed brothers and sisters, and to all who were pleasing to you at their passing from this life, give kind admittance to your kingdom. There we hope to enjoy forever the fullness of your glory. Through Christ our Lord, through whom you bestow on the world all that is good. Through him, and with him, and in him, in God Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours, forever and ever. At the Savior's command and formed
By divine teaching, we dare to say, Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forever. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, "Peace I leave you, my peace I give you," look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord be with you And always. with your spirit. Let us offer each other the sign of peace. Behold the Lamb of God, behold him who takes away the sins of the world. Blessed are those called to the supper of the Lamb. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed. The body of Christ. Amen.
Let us pray. Graciously be present to your people, we pray, O Lord, and lead those you have imbued with heavenly mysteries to pass from former ways to newness of life. Through Christ our Lord. Amen. Magandang gabi po sa inyong lahat. Magandang gabi po, Bishop, at sa inyo, mga fathers. Kinagagalak ko pong ipakilala sa inyo ang mga nagmisa sa ating ikalimang araw ng ating novenaryo. Una po ang obispo ng Diocese of Gumaca sa Quezon. Isa po siyang kabalen dito sa Pampanga. Siya po ay si Bishop Victor C. Ocampo. Gayon din po, ipinakikilala ko rin ang ating mga bisitang pari na kasama po ni Bishop Vic sa kanyang diocese. Sila po ay sina Monsignor Del Lontoc, Father John Paraon, Father Tony Del Moro. Kasama din po nila ang ating parochial vicar na si Father Gian Sagum. Palakpakan at pasalamatan po natin silang lahat at laging welcome po kayo dito sa Betis. Pasalamatan din po natin ang mga nag-alay sa ikalimang araw ng ating novenaryo, ang mga lectors and commentators, ang pre-K na at mga maidens. Naghanda din po sila ng pagkain sa ating gazebo na maaari nating mapagsalu-saluhan. Bukas po, ang mga mag-aalay sa misa ay ang mga EMDC, Martha's Group, at ang mga CWL. Bukod pa rito, nais po naming ipaalam na kaming Fiesta Committee 2022 ay hindi magbabahay-bahay para humingi ng donasyon, ngunit malugod po naming tatanggapin ang inyong mga donasyon para sa kapistahan ng ating mahal na patron. Maraming salamat at magandang gabi po. The Lord be with you. And with your spirit. May Almighty God bless you, the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. The Mass is ended. Go in peace. Thanks be to God. Santa